नायदे लुकुरक सय सय सामुं थाङि जानानै नांमानि बाय बरक बाइक से बामसा बामसागो बायब संनो सिनि संदारिसा न्यूज ते एंटरटेनमेंट चैनल जोंथिनि कायसा फाइसक पाइका टाकार जला तु खुमुलुं ग्रुट yang baya gobin tiki thamani wa nobar wati krieno kaisa bufang kotorma kalai lama waisebai no muthubjak thanga tabuk sak jora tabuk phungni 10 ta tami dong kono prashason ni kono khos khabar krikha o lama bufro clear no saime khoseng thare sing nai ne lena bahai ke baikha yang bisani engorok sang nai ne lena nai di oro karan pala kongni tongmani o karan palabo bike lai thanga ang koinai sini cameraman no yang bini buhang yapang buhak sangnan bagi nai di busa kotorma buhang tongmani phare sing yang te nai lena busang bukha nai di sini oro bahai ke baikha karan tarok sa lama klai tongma sio engke yang o buhang kotorma kono nabarwati kreino amai ke bike lai tabuk lama thang phai lai surok kabangma borona jingjal klai tong tongkha takbo asik sal sugui thangibo takbo obono nornan bage kono saitok jagya ko phare sing aing taisa busang tai nai nai lene abo ke sing tebe kaham ke sing nogan photo nai de omo buse kothar ma ke klai jak yang ya phangrok sak di kabangma yang o thang phai lai sungnai rok school thangnai rok among kasini gobin thangman lama tairo hotonpur thangman lama yango kabangma school lok tongo teacher rok kabangma no thangi me khasinai ega tai omo angkha sini khumulung tai takarolani shortcut lama o lama tino sing shortcut ni khumulung o thango ke kabangma borong ni thangphai rok belain dera khurangkha phaira hin bagang proshashan rok no koina musungo sini video bisingte tomono dakti khe o lama rok no srai khe borok thangphai nani bagi belai no hamnai phari sing yang tebo kaham ken sunai lena karan buduk bai kha soi tongkha phari sing bisang nai leno karan buduk rok lama boto klaijak nokbai khana bayap song omo mungsasek derai bomano khaine bagi sing koinai sini prashasan ro dakti khe o karan buduk rok nore bufang rok tane lama na srai khai ranan bagi hambai phare tako sona sing kisa kok sing nai lene tako ronor biang thana phaimani kamo biang bukhak takar jola wa acha ora je buhang kotoma bike lai tongman rok saime na saimaya aka tabuk tam khaye thangman rok takarla samung raju gali katno tin samus khaimang la khana la oma hinga to mangla na simaya khobor sangmana sa acha e sing nukhat oro kabangma borok thang phailai sungmalia kabangma samung humung tangnare bolai malia borni tini hajira phone keplai mano lama sama tangli kata hajira boro mansinai engka o lamana joidina klaiman to baloka am khamgana hor ni bising klaijak na abo tumungno dagdi khe nori khanke kabangma thangnai phainai rok samung humung khainai rok naidi tabuk kasajak borok tabuk biangti thangi samung khainai borok niji palmaya omo lai thangnai ni maton kono byabostha kri borok thango phayo phiro nglai tongkha engke tumungno o bororok tini no tangi sanai rok tini tanghe tini sanai rok set lai malia borok ni hajira tini bagi paina paikha ani mankha age omon bagi prashasan rok tumno dagdi omno sabsudra khairi man khanke omahai borok tangi ti sanai rok nai de kabangma bodol phailai dongo omrok tini bebak borok ni hajira korabai sinai borok ni samung humung rok bebang keplai bai sinai nai de kabangma borok samung humung tangnai phai tongbayo baksaba office thangnai na baksaba hajira samung tangnai na omrok tini bebak na kasai tongbaikha lai manai kono byabostha krikha tumungno dakti no omono prashasan chaito khangke omahai lukurong ni tini hajira komor gala khamu nai di wan sonai di khorabusuk bang tokha tabo sal bangrek te borok bangrek nai sal sugrek tebo bangrek nai phadi ang koina musungo prashasan no takphona dakti phai omno sap sudra khaire bege boron bagi belaina hambai nai de lukurok soi samung tangi sanani nangmani bai borok bike se bamsa wei par khailai ma tongsu haike borok ni tini samung se soli yang nai di busuk jingjala tong sini samung tang sanai rok borok bike se bamsa par khailai ma tongsu
Naidi. Naidi busi kos toke par khali tong. Naidi om bebang no bike kabang mas hamung tangnai rong ni. Bora haken bamsa oi par khaibe se tin borok samung tangnai. Nai naidi. Tang je bura nolo rom rom noro. Nane bamsa porba gear sen nangele. Naidi tak tak kasan pala. Bora 20 jona moton kawo. Haipano sing norok no joto bike ti sei par khaima to phunung mangla kha. Nahade lukurang ni bisa ti birman omo tumung no achiri siri phaye rai khibi khangke borok tino mai khlai nangla khamu sing norok no joto bike par khaima to phunung mambai kala kha omo bike khungsa par khainen bagi 10 jona borok nango bui hai tangi ti chana nangya hangla borok tin par khagel khamu phirogin thanglai be khamu sei tangi cha sunai borok jaba dagarai bamsai pona gari par ma khaile jabai kha